Dans la région de Diolani, perdue entre les plaines rouges et les rivières chantantes, se trouvait un village ancien nommé Ntoba. C'était un lieu où les traditions vivaient dans chaque geste, où les tambours parlaient plus fort que les mots, et où les ancêtres veillaient depuis les hauteurs brumeuses de la forêt sacrée. Chaque année, à la saison des vents, les habitants célébraient la danse des masques, un rituel ancestral censé maintenir l'équilibre entre les vivants et les esprits. Mais il y avait un masque que personne n'osait jamais porter, le masque des larmes, enfermé depuis des générations dans un sanctuaire de pierre, loin des regards. Kani, une jeune fille de 17 ans, vivait avec son grand-père, Sori le Sage, dernier forgeron spirituel du village. Elle était orpheline depuis l'âge de 5 ans, ses parents ayant disparu dans un incendie mystérieux que personne ne voulait expliquer. Sori, silencieux, lui parlait souvent de la patience, du silence des choses et de la douleur qu'on ne doit pas réveiller. Mais Kani rêvait de savoir. Chaque nuit, elle faisait le même rêve. Un masque qui pleurait du sang sous un baobab inversé et une voix qui murmurait. Pendant la préparation de la danse des masques, une tension étrange s'empara du village. Des enfants tombèrent malades sans raison. Les chèvres s'égaraient. Et le ciel, au lieu de pleuvoir, envoyait une chaleur sèche et écrasante. Les anciens murmurèrent de que l'équilibre avait été brisé. Un soir, Sori confia enfin un secret à sa petite fille. Ton père était le dernier à avoir porté le masque des larmes. Il l'a fait pour sauver le village d'un esprit en colère, mais il ne s'est jamais réveillé. Le feu n'était pas un accident, c'était la colère du masque. Et maintenant, il t'appelle. Contre les prières de son grand-père, Kani se rendit dans le sanctuaire interdit. Le masque reposait là, magnifique et terrifiant, sculpté dans du bois noir, ses yeux incrustés de nacre rouge. On disait qu'il contenait les douleurs non dites de tout le peuple, qu'il pleurait les secrets, les trahisons, les sacrifices oubliés. Kani tendit la main. Une voix s'éleva, la voix de sa mère. Si tu portes ce masque, tu verras tout. Mais tu devras choisir entre ton cœur et leur paix. Elle mit le masque. Un cri jaillit dans tout le village. Kani fut projetée dans le monde du dedans, un royaume de mémoire, où elle vit les vérités enterrées, le sacrifice de son père, trahi par les anciens pour préserver leur pouvoir. Le rôle du masque dans chaque grande douleur du village. Et l'esprit lié au masque. Yembe, gardien des vérités que personne ne veut entendre. Kani pleura, elle hurla, puis elle comprit. Elle ne pouvait pas détruire le masque, mais elle pouvait le purifier. De retour au village, Kani apparut avec le masque sur le visage, mais ses larmes étaient claires comme l'eau. Elle révéla tout ce qu'elle avait vu. Les anciens tombèrent à genoux, honteux. Le peuple pleura les oubliés, les sacrifiés, ceux qu'on avait effacés pour que la paix paraisse entière. Puis, devant le baobab sacré, elle enterra le masque, non comme un objet maudit, mais comme un témoin d'amour et de souffrance. Son grand-père mourut cette nuit-là, un sourire aux lèvres. Il savait que l'équilibre était enfin restauré. Ce n'est pas en cachant la douleur qu'on guérit un peuple, mais en lui apprenant à la regarder en face, avec dignité et mémoire.